Shvngpè kaq svng pà mvrá dini tiqkvt vdè gvray mòngkà svng cv̄nshìlv́m wàí. Esaya lega 40 tut 29 ciq yv́ng mvjòl gǿ svng ngàí nònggùn dèkv́n ngò nø shaqcv̀m gǿ kaq jòlnònggùn rv̄mòe. Dvrá dvshvt lega 6 tut 5 ciq yv́ng wervtnø nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dùngnøt mvcø̀m shvngbeí gø, nà nònggùn kùngà shvngbeí gø, nà gvray Yehowa svng shúngshì ràe. Bungv́m lega 15 tut 2 ciq yv́ng Yehowa nø ngà nònggùn nvng ngàí shvtá ra pè íe. Ang nø ngà gø̀nshaq shvlutshú íá mì. Ngà gvray nø yapè mv̀ng èǿngàe. Ngàí ang svng shvgønlv́m íe. Ngà vpèò gvray gø í rvt ngà svng angí shvringòe. Tiqdvcìgùm lega 16 tut 11 ciq yv́ng Yehowa nvng ang nònggùn kùngà svng ègv̀m èlánøng, mànárná ang mv́rshv̀m svng èlánøng. Dini gvray mòngkà tá lúnì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.